Companhia Heineken lança tanto a bintang Latafon Fresco, o embalagem fom, desenho moderno no dinâmica, pronto de acompanha momento hamutuk e a Timor-Leste. Cerimônia lançamento tua bintang Latafon ne, halau iha Timor Plaza Sibiritri, segunda-feira Loronsanulo Racing Lima, Fulang Maio Tinangne. Cerveja Bintang introduz embalagem fom, ho identidade visual, nebe fresco liu, ho apresenta visual no desenho, nebe moderno, ho dinâmico liu. Diretor Nasional Companhia Heineken Timor-Leste, Prasata Manjuka Dehang, cerveja Bintang hanesan cerveja ida, nebe mak favorito tebes ia Timor-Leste, no consumidor barak, mak hakarak buat fong rumah, nebe maiho elegante moderno liu, tangne Heineken cria ona cerveja atrativo tebes. One of the most popular beers in it is the most popular beer in Timor. And then therefore we took a little time to understand our consumer and then how the consumer will like to have this thing, the can. So therefore we have made this can very kind of modern, refreshing, elegant, and then also exciting for people. And then so far it's available in few outlets, okay. But now we are going to make it available in many, almost all outlets, and from now onwards it's going more and more outlets. So I hope our consumers will really like this new, modern, refreshing, exciting can. But obviously I like to tell that even though the can is very nice and improved a lot from the earlier version, but the beer is the same. So it's the same beer, same taste of Bintang beer in a modern, elegant can. Cerveja Bintang hanesan cerveja dele favorit TBC Timor-Leste e magre itu hateten yang kata sila ya konsumidor bar harus buat rumah ni bemak maiho elegante, moderno liu, tambah dane kita kriana cerveja pola takoni dari bemak atrativo tebes, odinya itu ni dari bemak bo tebes, dane kita espera kata dane bel hatang ona ba ane kita ne konsumidor sirane hakara, nu hakara katete mos yang kata idane mesbuke ninya cerveja ne hodinya latako, mebe ninya sabor ne hanesan mantena kami. Sabor nebe hanesan ihalata nebe mas diferente no atrativo tebes e depois elegante tebes no mostra refresh tebes. Nune é mesmo cerveja ne Latafon, mas beninia sabor ne hanesan mantém só lata mak diferente no atrativo, elegante tebes incluímos fresco tebes. Enquanto Corporate Affairs Manager Heineken Timor-Leste, Filomeno Felipe sente orgulho no privilégio tebes, também hetang marca Bintang, nebe bele fornece tang ia Timor-Leste. Privilégio tebes também hetang marca Bintang, nebe mata bele fornece ia Timor-Leste. Hanesan hateten yang kata marca ida ne bele suporta atividade barak industri parte responsabilidade sosialnya. Ia evento sila nebe kita halo bali responsabilidade sosialnya hanesan ita halo hamos tasi e depois ita mos kuda ai parapa no ai uan de hololo no mos ita ihamos sila industri parte Bintang ia sila suporta bali programa empoderamento fetonnya. E além de dane ita hakara kata Bintang idane sai emhoto sai hanesan cerveja sila de cerveja. E Fatin Hanesang, Brewing Manager Heineken Timor-Leste, Angela Soares Hateten, cerveja Bintang ne Timor-Wang Rasik mok produz ia hera no processo produção cerveja Bintang. Ne ela ia mudança na Fatin produz ho qualidade internacional. No tuir progresso nebe rigoroso. Cerveja Bintang nebe produz sita Timor-Wang Rasik iha ita ia bruni iha hera. No contente ho di hare update nebe maka baik tanya desenho fomnya tuir época moderna neta agora. Processo produção cerveja Bintang neta unidia ona laiha mudança ita napatin produz com qualidade internacional no tuir processo nebe rigoroso. Companhia Heineken Timor-Leste ia compromisso ba qualidade, hetang conhecimento foi na laisne. Hetang certificação sistema segurança aihang niang nebe prestigioso ba ISO rihurua atusrua. Heineken Timor-Leste ma companhia dahulu nebe certifica sistema segurança aihang ho certificado ISO rihurua atusrua ia Timor-Leste. Reportagem Celestina Falo, Televisão Timor Post. Janela Informação by Emma Hotu. Atu reta informação atual dia
Kita haluha, hane hambutão, subscribe, like, halo comentário, no fahe tutang ba media sosial hotu.